Masidi aigi shakti amuk phangledana khangani masidi khongang asida leba mi khoding aina loina chathokani mi chadaba yamna kuiragani khangani ngasidi khongangi miyam sing adu mi chaba ulai tabada uchin chenrang adudagi mi chaba u aduna mi amabu mahangna chathoklami asumna mahangna charingaida umangi lai adu laklami Hey, mi chaba o. Aina nangonda asigumba fattaba thabak asi tawrunu hairaba natra. Nang ngasisu hanjin tawri. Aina kayarak nangonda asigumba fattaba thabak asi tawnu hairaba natra. Umangilai ai yamna soikre. Ai asawbuna maram oiraga ai asigumba fattaba thabak ase aina tawrubani. Aibo mukta ngakpiyo. Kari haiba nangbu ngakpiba haiba. Kayarak hanjan aina nangbu ngakpikraba natra. Aduga ngasisu asigumba fattaba thabak ase tawri masidi nangi numit loirabane umangilai aibu arui boina amukta ngakpiyo ai asawba himan kibana fattaba thabak ase tawkibani umangda leriba using ase miyoiba sing asina loina yathalakpadagi ai samun kiduna makoida laban kumlubani ai asigumba fattaba thabak ase mukhatana amuk hana tawjararoi nang na phana hairabasu ai na ngasidi ngakpiraroi ngasidagi suklaba umang aduda nang machi lengra leigadamni karigumba nang na lengnamlaba thoklabadi nanggi punsi adu loigani khangedana asumna mi chaba u adu cha phangduna mahak asukpa umang aduda adumak leikhibani asumna matam khara haukre ja sing aduna mi chaba u adugi maramda wari linari ngasisu adumak khongang asida mi chaba u adugi wari linari Sisibu lumisuba tarabra sigi use adum tanaraine aidi kada telo kani tawrisidi mangoramidana kari mangoji kiride as siawdo faida nongsu ngala male tabak janaba tawrage Bobby mahak kini haibada kanasu leitre mahak matomtani adubu mahak honaba yamna kalli mahak ki sinpamdi amungna nga pai amungna singchanba chali amungna migi thabak surui mahak kini haiba ari pasinpam leite nongmogi thok sinpam haibaduni masi sibu aibu nga phaba chatpana phadoribra natraga singchalluchira ngasidi nongsu sugadaba mali singchanbadi chalaroige nga oina pharurageda ibungo bobi nangbu nga pharuge haribro hoi kakamani nga phaba chasirana tholakpani adu nangbu nga phaba sinataba atopa thabaka leitrabadi aigi tangakta laaga leiriba sing ado amukta khaidok pigero nang kakana ne ka asu yabani adubu pangal se yaudre ne he nang na khara laaga kakbidradi kakpinaba mi amta leitre ne hoi kakamani gi singdo hana kaktholurase aigi dinga se kona pharaba su yaida nongmagi suba yaba thaba amabu leirabadi aigi di karisu kaideda pare lao adudi aiga ne unna chaminarasi tu ada leiribane sing kharasini singjangchune aswada leirabani nangna ne adum yengaga ne khaido mo warabasu yaktai rauko hoi kamani ado orin sum kaunadana ba isingdo kharaga puthoga thambiramo atei di yaranida hoi khaido mo aine
इसिंदो लौथोकपिरुगिगे मसिगी इसिंगसिदि ओंथोकना फजरेदा हेक्ता जोब जोब खाइदतलगा लोरे इबुंगो बोबी से इसिंगसे सिदा थमलगेको होय होय कामनी अदुदा थमबिरमो कामनी ओ कामनी सिंगसे खाइबा लोरे फरेदा नंगना खाइदोकपिबसे ओंथोकना नुंगाइरे अदु नंगबु पैसा ओइना पियो हाइब्रा चेंग ओइना खरा पियो हाइब्रो कामनी चेंगदी खरा लेहौरी पैसा ओइना पिबिरो अदु नंगबु पैसा कया पियो हाइरिबनोने कामनी ने हेक्ता पिनिंगबदो पियुदा अई करिसु काइदिए से लुपा चामसे मसी पाइसलो असुमना बोबी अदुना नोमगी अफंग अफंगबा थबक अदुमक सुरमी खुल्लदुगी अहल लमजिंगना वारी ओइना सुलिनबा असेंगबा मकिसु लई हाइना हाइ उमंग अदुदा मी चाबा उ अमा लई हाइ अदुना मकोइना उमंग अदुदा सिंगयानबा चलबसु हौजिकी हारिबा उ अदुगी मनाक्ता कनामतना चंगलमदे इताव अइकोइसे अहलदी ओइसिलगलबनी अदुबु खुल्लसिदा मी चाबा उ अमा लई हारिबसिबु मसिबु चुमलिब्रने अइकोइना नहाउरी कांदसु वारी ओइना अदुम ताबनी नोमतसु चंगलगसु येंगलुदे अंगांगसिंना हंगलगलबसु अइकोइसु खंगदे मी चाबा उ अमा लई हाइबनी हाइदुना अदुम हाइ खंगदेने मरु असेंगबा मकिबु लैरिब्रा लैत्रिब्रा हाइब्रसु खंगदे अइकोइनासु चंगलुदुनासु येंगदे खंगदे अंगांगैना हंगलगलबसु अदुम लई हाइबनी हाइबा नतना करी हाइरुने अदु मरु अइकोइगी अहलसिंना हाइबिरमबददी उ अदुगी मनुंगदा सना लुपागासु याम लई हाइने मी चाजरबसु मदुगी उदुदगी सना लुपादो लुक्तोकपा ngamlabadi अश याम थिनदि नुंगाइनिबो होइने मरु अदुमाइनासु हाइनैने अदो नोइ खोइदि कीबनिना नोमतसु उमंगदुदा चंगलुदे तो अदुना कमाइना सनादो फंगनी असुमना खुल्लदुदा उ अदुगी मरमदा वारी लुइना सानरमी लिनरमी अदुबु तसेनमकी उ अदु लैरिब्रा लैतब्रा हाइबदी कनानासु नोमता येंगलुदे ngasi di ai nga wena pharu rageda chengchu mayam leiri ngasi di nga do pharaga hauna thongna goina charage nga se khadi phare ne sibu aina loina chagadrane pura hoide kharaga ithok pai baduni chenga khara onarage aduga khara mana aina thonga charage नोंमगी नुमित अमदनी बोबी अदुना मसीदी उमंगदा सिंगचनबा चलमी इबुंगो बोबी नंगबु सिंगयानबा चलिब्रो नत्रगा कनागी युमदा सिंखारुगे हाइनो तकामनी मसीदी उमंगदगी ओइना सिंगचलुगे तबने ओ फरेने अदो मयामना हाइनबा म लैबनिको उमंगदुदने मी चाबा उ म लै हाइबनी अदो नंग चटपदा चेक्सिनादि चलुको तकामनी वारीगी ओरंगनीदा असेंगनाबु मी चाबा उबु लेरंगद्रने लेरमोइदा ओइ अदु हाइगनुने अइकोइना हाइबा ngamba खंगबा ngamba नतिने कनाना खंगनी उमंगदुदा उ चाबा उदो सोइदना लेरमलबदी नंग मतमदुदा नंगबु करी तौदुरिबगे कनाना नंगबु कनबा लाक्तुरिगेबा ओइ ककामनी अइ निंथिना चेक्सिना चचगे असुमना बोबी अदुना उमंगदुदा चंगलगा सिंगयालमी महागना अतोपा अजबा उ लेब्रे येंगे हाइदुना उमंगदुदा सुम चंगलमी सुम चंगलकपदा उचिक अनि खक उसाना नंदुना लेरमी ए आदा उचिक अनि से उसासिन नंदना लेरेने मखोइसे थोपंग नंद्र माले मसी उसासे अमता लक्थोपिगेने असुमना उचिक नंदुना लेरिबा उसादु महागना लक्थोपिरे उचिक अनिदु यामना हराउना पाइखिरमी अदुदगी महागना उमंगदुदा सुम चंगलकपदा नुमित अदो ताथोखिरमी महाग लंबी थोकमसु कंगाउनारे अदुदगी महागना उमगी मखादा फमलमी अदुबु महागना फमलुरिबा उ अदुदी मी चाइ हाइनरिबा उ अदु ओइरमी
उ अदुना वा nganglakpada Bobby ado yamna kirami angakpachu poklami ai mioiba nakoi asi aina matam kuina chada ba kuirabani asidi nangi numit tare dana nang boina machet cheduna chathokani asumna torokwa aduda Bobby ado yamna pakhale adudagidi mahak mothwaida bu hingadi haiduna kanna chiraklami u adusu mabu tanarakli asumna umang aduda mahakna lauduna chelami asumna Bobby aduna lauduna chelakwa aduda ngasai mahakna kanbigiba uchek ani do aduna urami adudagidi uchek matai manau ani aduna uchek mama asida lauraga chelakli pase ekoi bungsai kanbirakiba nupa do mali mahak awamna tagadore ekoi namu mahak kanbisi lao asumna uchek ani duna Bobby gi lambi ado lamjing birami aduga umangdugi nakanda leiba ni changna darba laisang amada Bobby adubu changhalami ni chaba u aduna Bobby adubu chagi haiduna tanrakpada u adudagi sana mayamsu taraga lehawi ni chaba u aduna di laisang aduda changba ngamlamdi aduna Bobby na laisang manungda changkhrabani na mahak Bobby adubu chaba ngamhaudre adudagi di u ado masa mathanda mahaki hanagi laipam aduda hankhre asumna nongalabada mahakna uduna chelakpada tahuriba sanasing ado khullaga mahakna mayumda puraklami aduga mahakna thokiba wari sing ado kakamani da loina lirami aduga kakamani aduda mahakna khulakpa sana adusu khara pirami aduga mahakna sana sing adubu yongthoklaga mahaki fajaraba yum amasu sarami lam kaya amasu lesilami asumna yamna waramba Bobby ado hojikti nungaiba haibadu oire lekai miyamduna su khuladuda leibi yamna ingtapi masang matausu yamna phajabi nupi amaga Bobby ga makoi ani luhongbirami asumna Bobby gi punsidu yamna nungaina leikhirami mayam wari oibagi Bobby ji yam nungai khrabani ko aseng badadi oiba yaba nate ko je